Halo teman-teman mancing mania dimanapun anda berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya Mancing BP. Jadi hari ini kita mancing di tempat spot yang baru ya. Teman-teman bisa lihat lokasinya. Jadi lokasi ini lumayan besar lah. Jadi sungai ini muaranya di Sungai Mahakam. Jadi kalau di sini kita mancing, kalau airnya naik ya keruh gini karena dia masuk dari Sungai Mahakam. Tapi sungai ini panjang, berliku-liku sampai ke Mahakam. Oke teman-teman, kita lanjut saja. Kita mancing di sini. Siapa tahu ada spotnya yang bagus. Nanti kita bisa pindah-pindah lagi untuk cari lokasi. Kalau memang di sini tidak ada, kita pindah ke sana. Kalau di sana tidak ada, pindah ke sana. Kalau tidak ada, pindah lagi ke sana. Oke, lanjut mancing. Guys, dapat guys, strike guys. Dapat. Terus. Kenapa lagi nih? Ikan piawan. Kayak gitu. Iya. Aduh, dia ngamuk. Seruang guys. Itu terus dari tadi itu ikannya tuh. Oke guys, kita pindah lagi lokasi menuju ke sana. Siapa tahu strike-nya lebih bagus lagi. Lanjut, let's go. Bohong guys. Ngok.
Kita tunggu lagi, oke? Bosku, barangnya kecil bosku. Ikannya kecil betul. Ini namanya biawan. Ngopi dulu bro. Sudah kopi bosku. Ngopi dulu. Sambil tunggu. Dia mantapnya malu-malu. Minum. Jadi teman-teman, ini kondisi airnya lagi naik ya, agak keruh. Nah, sungainya lagi naik ini, jadi agak keruh. Biasanya kalau di sini airnya jernih. Ini mungkin hujan di malam kayaknya airnya naik. Nah, tuh lihat.
pancingnya guys, main pancingnya. Main ada bawang tuh. Tuh. Masuk lagi kayaknya ini. Sangkut lagi guys. Oke teman-teman, sampai di sini dulu. Saya lupa bawa peralatan tadi itu karena ketinggalan di masih sebelah situ. Tadi mancing di sana, pindah lagi ke sini, jadi saya lupa bawa tadi itu. Jadi persiapan saya ketinggalan di sana. Oke teman-teman, terima kasih. Saya juga minta maaf karena lama tidak buat konten. Saya kebetulan mengalami kecelakaan pada saat menuju lokasi ke sini. Saya jatuh dari motor. Ini teman-teman bisa lihat. Oke, terima kasih teman-teman. Jangan lupa subscribe sebanyaknya. Simak terus video mancing BP. Salam.